Salvete plurimum discipuli ut valetis hodie? Bene ualeo. Optime. Si bene valet. Ego bene valeo, bene valeo. Nihil mali. Si nihil mali est, bene est. Nihil mali, bene. Ego videamus. In Scaena hodie sunt duo montes. Quid sunt in Scaena? Duo montes. Esne unus mons? Non. Non sunt duo montes. Esne mons humilis? Esne mons altus? Altus mons? Humilis mons? Sunt bene. Humilis mons, altus mons. In caelo est... Quid est Sol. in caelo semper est sol, nobis placet. Nonne? Placet nobis sol. Oculus et a os. Oh, benedicis, benedicis. Esne bene nunc? Bene. Quid agit sol? Ridet. Ride. Flet an ridet. Carole, bene. Ride. Ride, bene. In montibus est mix. Nix. Mix? No. Nix est in montibus. Non. Anglice. Che. Bene est, Non bene anche. est, bene est. In monte est mix, in monte est nix. In monte humili est nix. In monte alto Brevis nunc. est nix. Brevis. Brevis nix? No, nix est satis alta, etiam in monte, nonne? Incredibile. Hic et hic. In monte humili arbores sunt. Multae arbores in monte sunt humili. In monte humili arbores sunt. Quod arbores sunt? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Sedecim. Sunt ne paucae arbores an multae arbores. Carole? Plus minusue. Sunt multae an paucae. Carceni? Multae arbores sunt. Sunt ne arbores hic? No. Nulla arbor est in alto monte. Lupus in. Est lupus? Est lupus, bene est. Lupus est. Quid agit lupus? Oh, luna. Ambulat. Luna. Hic est luna. Ululat. Ululat. Bene est. Sol hic, luna hic. Optime. Quid agit lupus? Lupus ululat, ululat, non ambulat. Ambula. Sed veni huc. Veni huc. Finis. Finis. Monstra mihi apis templum flos, stola, ursus, piscis, nimbus, nox, vulcanus, sanguis. Quid significat sanguis, Anglice? Scusne? Quid est sanguis? Quid est? Quid est sanguis? Bene. Bene est. Potes sedere, si vis. Potes sedere hic. Potes illic sedere et spectare lectionem. Est latine, sed intelleges. Benedicis. Bene agis. Bene agis. Ergo, in monte alto non arbores sunt. Sunt funghi. Funghi. Quid sunt? Oh, funghi! Funghi sunt. Quid sunt? Mushrooms. Sunt funghi. Bene, sunt funghi. In monte alto, multi funghi sunt, et non... Pardon. Non multi. Quando sunt multi? Ex tua sententia, sunt ne multi? Nunc? Deus Leo Taurus, imber hasta nihil, fenestra tunica pastor annulus. Bene. Sede. Sede nunc. Optime. Tenebo mecum.
sunt multi funghi et unus arbor. Sede, sede illic. Sede. Cum aliis discipulis. Sede. Sede hic. Sede. Mm-hmm. Bene facis. Quot funghi sunt? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Decem funghi sunt? Sunt multi an pauci. Multi! Multi! Multi funghi sunt. Sunt multi funghi. Sunt multi funghi. In Monte Alto sunt multi funghi et unus lupus. Quot lupi sunt? Unus lupus in Monte Est. Sunt ne lupi in Monte Humili? Sunt ne lupi? Non. Arbores. Arbores sunt. Est homo. Homo. No, lupus interimit homo. Hominem. Lupus interimit hominem. No. Lupus est bonus. Bonus est. Bonus est. Neminem interimit, non interimit hominem. Tu es homo? No, sum est lupus. Carolus. Quid agit Carolus? Oh, ego. Ah, mane momentum. Carolus in monte alto an humili est. Humili. Ubi est Carolus? In monte alto an in monte humili? Alto. In monte alto Carolus est. Quid agit Carolus? Carolus sto. Carolus? Stat. Carolus stat. Carolus ambulat. Carolus ambulat. Lupus, ego, sum est lupus. Carolus ambulat. Lupus ambulat. Carolus fungos carpit. Quid agit Carolus? Carolus fungos carpit. Quid agit Carolus? Carolus picks up mushroom. Carpit fungos. Hic est Carcenius. Carcenius non in monte alto, sed in monte humili est. Ubi est Carcenius in monte? Quid agit Carcenius? Carcenius secat arbores. Quid agit Carcenius? Secat arbores. Secat arbores. Quomodo Carcenius secat arbores? Manibus? Manibus? No. Non. Quid habet Carcenius in manu? Habet asciam. Ascia. Ascia. Can you make it a double X side? Like... Non. Okay. Ascia. Quomodo Carcenius secat arbores? Ascia. Ascia. Ascia secat arbores. Quomodo Carolus carpit fungos? Ascia. Non. Manu. Carolus carpit fungos manu. Bene. Alexia, potesne legere cartas? Un momentum. Sanguis. Sanguis. Flos. Walnus. Wulnus. Templum. Mm-hmm. Nimbus. Mm-hmm. Arsus? Monstra mihi? Monstra mihi? Ursus. Quid est Ursus? No. Piscis. Piscis? Piscis. Quid est illud? Nunc, tu. Bene. Nihil? Bene. Hasta? Aha. Anulus? Anulus. Ecce. Ecce anulus. Ecce. Anulus. Ring. Mm-hmm. Leo. Leo. Embo.
Imber. Dem. Deus. Deus. That's God. Deus. Tunica. Tunica. That's by. That's complete. Finestra. Taurus. Oh, we know this one. Pastor. Carzeni, non li loqui. Ego non rogavite. Carolus. Carpit. Fungos. Carcenius. Secat. Arbores. Quidagit Carcenius? Secat arbores. Quidagit Carolus? Fungos. Carpit. Quidagit Carcenius? Asca. Aschia. Aschia. Arbores. Secat. Interimit non. Secat. Non, secat arbores. Carole, qui dicere vis? Oh, my mom said I can't go outside with my slippers, so I might have to play here. Potes sedere mecum. Yay! Potes sedere mecum foris. Los. Quidagit Carolus in monte carpit fungos. Carpit fungos ambulat. Lupus quidagit. Quidagit lupus? No. You didn't get it right. Stat. Stat. Bene. Widet. Lupus? Widow? No. Widet. Apis. Widet. Luna. Widet. Luna. Bene. Satis est. Yes.